icawa yomtrinity actually ke ngokwekhalenda kumele uba yinkonzo esikhumbula uMaria intombi enyulu ihambela uElizabeth i-31st yiloo nkonzo. Kodwa ke kuba kulo nyaka ingqamele le nkonzo yomtrinity bayithatha ke bayishifta bayisa liturgically namhlanje kumele uba we celebrate the feast of the visitation of the Virgin Mary to Elizabeth. So we will try here apho sinakho kind of over and mix the two. Icawa ibone kufanelekile ukuba celebrate umtrinity namhlanje. So wesithathu ke sivale conference ekugqibeleni, but in between sizawusondeza udade wethu inkosi Vuma ayekele kwenqanaba elingaphezulu. Mhlawumbe uyamde nkonzo siyiqhuba nje namazwi abona ayikabi ready. Let me take a step back. So asazi into zikaThixo, kodwa ke siyamkela ifamily yakamfundisi uManyobe yonke nje ne-friends zakhe and everybody else around here. But siyayibamba ngale nkonzo. Feel free, feel at home. Yenze lento siyenzayo. Basiyakuqala ukuqala ngaphuzu kokuqala basuka ngenyawo ibe ngenyawo. Umntana wami uyambona ke inkonzo nayo inhlathi yenkonzo indlela acula ngayo. So ngiyanamkela ke ukubona becula phezulu manje DJ. So ungabisoyibamba apha ke mzalwane. Ngiyanamkela ke le nkonzo elona lokho ubalola kwakhe nguThixo ngezimabala babale ngazo. Zinikeleni ke kule nkonzo ingqondo, umzimba nomphefumulo. Lonto uThixo akubabale ngayo sesiphoso ukudumisa. Don't hold back. Mama sibe ngathi singamahlanje namhlanje ngoba sizogcoba sigcobele ukuvuka kwenkosi yethu Yesu Kristu. Maka sifumane ingoma noma i-chorus ikhona ingoma engiyithandayo ke ethandwa ngicule, but ingxaki yenu xa nibulisana niske nifuna ukuthetha ngoku ingavakali kahle laa ngoma. Ikhona laa ngoma ithi 448 ninxamile funa nifake laa ngoma ithi 448 xa iphela sizilahlele emthandazweni sonke ngabanye simeme umoya oyingcwele ayifukamele inkonzo 448.